ไม่ใช่อย่าไปอันจับนอตะกุบุตรดีจังเลยยังไปจะเป็นกรรมมันรู้มีเยอะ Perlu kan lawan teman. Kan sewan yang sing lemot me. แต่ดีบ่พี่เป็นนกำฮอกเอกเอปิกก็ตางละยอชงทุกหลังหากิสุรกบ่บาอมหากิเบสเนียวมังงาบัดมาพี่งีลาบันวันรายก็จิงกันละเอ้ยเป็นเล่อยู่ขัดคันใดตริกูอีปรึ 19 April and leave but P they can vote Come join us this 19th of April and let's make a change by voting together. On 15th April 2024, a delegation from the State Youth Wing of the Khon Nyotrap National Awakening Movement, KNAM, led by Working President Thomas Pasa, had met the Deputy Director of the Northeast Indira Gandhi Regional Institute of Health and Medical Sciences, NEGRIMS, Pawandeep, in Shillong. The discussion centered around the allocation of a contract to a non-tribal individual lacking the requisite documentation. In a statement to the press post-meeting, Thomas Pasa emphasized the organization's demand for immediate possession of the Khasi Hills Autonomous District Council's trading license by the contractor Singhania, who was awarded the laundry contract by NEGRIMS. Pasa underscored that awarding work to a non-tribal contractor contravenes Para 3A of the Trading by Non-Tribal Act 1954. Although the Deputy Director of NEGRIMS, Pawandeep, assured that Singhania would furnish all necessary documents within 2 months, Pasa insisted that the trading license be provided prior to contract tendering. Mentak sini wani kenduk mangi yang Deputy Director jong kaneka NEGRIM. Daw ba pelong ni bawar keduk pada ba hado terjadi cungkit pejong ni. Ba kadang nunggu kontrak kang ni apa dia buat ni laundry kontrak. Uyo tahu barjela Singhania uyo ini kontrak hem ka trade license bat kadang lu wajing temu jong ni bukhar bande no iwat khasi ba trade dupa angeta. Ni kena kalian jong ni ngirawan ujo re kene so Deputy Director bat ngila ong ni ba claim ka trade license tak buka ai tak lai sebab satu sau omla ban ai kontrak ya committee dekat kena kalian jong Deputy Director ula ong ada wan ra ai ka trade license apa kapor por abu kita arbanai nomor ba apa uyo ya kena kontrak ketika kamram jong ni ukhar pada bandek konsel ban pan ni trade license walau uyo trade license wa ban submit hang ni kena kalian jong ni dak basyai bahang keren bat ngan sa kharu ka tip CM yo PDC kau ni bakateng Singhania uban sawan pa ni kata trade license ko PDC de dei ban ai dalai root nama lada ai kan pau ba kadis council ka penkheng ya ka trading by non tribal regulation hak na ka sa pusau yang ada kadis council ka penkheng ya ka an ka ba kai ka ban tinggal kam don jimut ikini ki gure ba kinda na ko kadis council lu na kalian ka jong input din ni kan bat uni ubar jela udi bendu ikini kontrak bat bidang bon kasih gi betring ni kam ai kin yo maki bat ka bar pada minum sya ban wen ya ki kasih gi ba tri lupa hak ni ka kam sebab ketika aku menjadi bojong umut ban be no ikasi ban tep de kaki ikhar ini kalau ka ba mihap hari rajong ka khasi yo balau lu cai ni kena kalian ka jong ngilau director ru bangin bot din ni kan wala nang ilam ba nak kalian ka NEGRIM ru kadang ka jingle siklian khamat kadang ka jipun khen ni kun don jo ka ai ngin sa sim ni kisenjang bodon kam bala nang ilam ba ka KJDC ka ai ka trade license try ingin habis lek ban khang no ka trade department apa ka ICC dan jumut dah bahkan pilih kan ka trade department de ngin ap community ya ka bahai bat kumang ong men cepat ya ka tip CM juga KCDC halo ni. Thomas Pasa also disclosed plans to engage with the chief executive member of the KHADC Penyait Singh's aim, urging against issuing a trading license to Singhania due to the availability of local tribal contractors capable of undertaking the laundry contract. Additionally, Pasa cautioned against the termination of contracts held by existing local contractors
held by local existing contractors. Yang jongi ngin sepentip si bak penyahit CM ke KDC bak ngin kerpat ya CM ba mardor hi in partner ke city na pok district council siapa deputy director admin jong negrem ban thok sai kedar ba uta ubre uba kerteng singgahnya nginum la ban ai trade license dari leru na markat kum kat kendon ain juga trading man non trouble kan kat kendai spak sambusau kepara kabat lai lada la dan kikasi nimla banai trade license di Dakar dai ban pentip support negrem tenang ba nginum don kam ban pensat ai kai arbanai ban up ya kata trade license juta Dakar mardor di negrem kan cancel lo ka kontrak ka jong ban ai kin yo kikasi ban ai kin tei di kikasi nak kopi lang singi minta ya kan ke city minta thok support ka council minta ai kopi lang sineru tang bakin tim ka bakam kongsan kalau bak KCDC kadi ban thok sia negrem ban ong sai kedar ba hak boyre ba kontrak ba layo atau buriu ba potensinya kan council kan numla ban ai ya kan trade license sunu buriu kat kum kendon an juga trading ban non tribal 1954 ka sai kedar kai sekarang ban nang ni dapat negrem ru kin ong ba ba umyo ya kata ka trade license ka ba mi cancel no ya kontrak angin ai no si kasi